Wel, ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth y gwartheg godron adran y jerseys. Mae yna ymweliad brenhinol yma hefyd, tra bod ni'n siarad, ac ar yr awyr, braf gweld Princess Anne wedi ymweld ar cylch gwartheg. Yn dwi, Cheryl? Odi, mae'n neis i weld ddi, achos mae'n real down to earth fi'n credu ni'n dwi. Chyna bod i? Dim mor dda ni, na. O'n i'n meddwl falle fyddech chi ar ôl y gwaith rhagorol i chi wedi wneud, gwaith elusennol, chi wedi codi miloedd ar filoedd dros y blynyddoedd, Cheryl? Wel, odyn ni wedi, ond team effort mae wedi bod dros y daith i gyd. Pawb yn cyd-dynnu â'i gilydd, achos ar diwedd y dydd iechyd yw popeth, yna fe. A yn ddiweddar wedi codi dros 30,000 o bunnau i gancr y fron, i wneud cancr y fron yn Llanelli, wy'n deall, fe? Ie, dod, wnaethon ni calendar cefen gwlad a wnaethon ni coffi morning ar y ffarm hefyd wedyn, a just, oedd e'n ffantastig. Arbennig, chwarae teg i chi, ond nôl at y cystadlu nawr, Charles, ar Pencampwriaeth y gwartheg jersey, felly Sonia, pa wartheg sydd nôl yn y cylch yma nawr yn mynd ben a'i gilydd am y brif wobr y bryd. Felly, fan hyn mae gyda ni pob uwch sydd wedi ennill ei dosbarth, ac hefyd y rei oedd yn ail. So mae gyda ni un buwch sych, mae gyda ni 2 second carvers, a mae gyda ni 2 sydd wedi lloio 5 gwaith yn ei mwy. Mae yna fiwchod arbennig iawn yn y dosbarth yma. Bob un yn esiampl arbennig o'r bryd unigryw yma. Ac mae wedi gweld y gwartheg yma i gyd unwaith wrth gwrs. Ond nawr y cyfle yw gweld nhw unwaith yn rhagor. Bydd e Sioe wedi wneud i penderfyniad yn barod, Charles, ti'n meddwl ar ôl... O siwr o fod, bydd rhyw fath o syniad gyda fe jyst wrth mynd o'r un dosbarth i'r llall, bydd yn edrych a pa buwch sydd yn falle bydd y pencampwr, ond wedyn pa gweld nhw gyd gyda'n gilydd, falle bydd yn newid ei feddwl. Mae yna fiwch neis iawn, wel maen nhw gyd yn fiwchod neis iawn, ond mae yna un arbennig gan Hefin Tregibi fyna, Hefin Wilson, yn y canol yn does. Y trydydd un fewn reit yn y canol fyna, mae hwnna'n fiwch, glamp o fiwch am y bryd ac yn cario gymaint o lath am fiwch fach yn dwi, Cheryl. Odi, cael 7 o loi fi'n credu ni, na fe, mae'n credyd iddyn nhw rili i ddod mas o'i fel yna fe, a'r ligament dal yn sownd yna fe. Mae werth i'w gweld, mae werth i'w gweld. Dwi'n di cadw'r gwartheg yn hir o gwbl, yw e? Na, dim o gwbl, yn enwedig yn y gwres yma. Mae'r dor wedi dechrau clapio. Yn y canol, fi'n meddwl. Y fiwch ganol a dwi'n meddwl, fi'n cytuno dy ti. Dwi'n meddwl bod i rhwng Ifan a Hefin, yw i? Ifan a Hefin Wilson, neu yw'n dod at Edward Nantabwla. Mae'n dod nôl, mae'n chwarae... Mae'n gwybod ble mae'n fynd. O, tiw, mae'n cadw ni'n suspense. Mae'n cadw ni'n suspense. Goth o showmanship fan hyn. Da iawn fe. Na'r boi, joio. Da iawn fe. Mae'n mynd ar Hefin. Y fiwch. Y fiwch yn y canol. Wedi mynd â hi. Hefin Wilson, Tregibi, Cheryl. A Edward yn reserve wedyn dar buwch ifanc, Oedd e'n lwco buwch Edward yn fawr iawn, dwi'n meddwl beth. Oedd, a wedi cael 7 o loi, mae'n credyd iddyn nhw i ddod mas a'n edrych fel ade. Fi'n credu mai dyna oedd y gwaniaeth yn y diwedd, Charles, bod y fiwch i ni'n gweld fan hyn wedi cael 7 llon, dyn Ie, dal yn edrych mor dda, mor ifanc. O'n i yn lico'r un yn ail, chbod, fel wedi dweud, youthful iawn. Chwyd y pethau ni'n chwilio am ond 7 llo fel. Ie, chi ffili cymryd hwnna wrth i. Dim o gwbl. Llongfyrchiadau mowr iawn felly i Hefin Wilson a'r teulu yn cael llwyddiant unwaith yn rhagor yma'n sioe fawr Llanelwedd.